naine on ilus inimene. Ei ole tähtis, kes sa oled ja kus sa tuled, vaid see, kelle naeratus teeb tuju heaks. Sinu sõbrad tahavad siin näha vaid rõõmust rõkkamas. Smile Lab teraapia hambaid valgendavate ja tugevdavate maskidega saavutad turvaliselt just selle särava tulemuse. See on just kui spa kuur sinu hammastele. Smile Labiga saad sinagi punase vaiba väärilise naeratuse.